Bubagra, bubagra. Jotoni khugo bubagra. Bubagra, bubagra. Jotoni khao bubagra. Bubagra, bubagra. Jotoni khugo bubagra. Bubagra, bubagra. Tipra Motha long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Buma bodol bachakha. Bachakha, bachakha. Sikla phan bachakha. Bachakha, bachakha. Takusong Greater Tipraland sana lagun chini loge phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Greater Tipraland sana thani chini loge phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Chini loge phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Dole dole phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Chini loge phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Thani bare phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Chini thani phaibai de. Phaibai de, phaibai de. O ha chini se. Chini se, chini se. O ha chini mang. Chini mang, chini mang. O ha chini se. Chini se, chini se. Long live, long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. TISF long live. Long live, long live. TF long live. Long live, long live. TCF long live. Long live, long live. Bubagrani bisingtwi Greater Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai. Bubagrani bisingtwi Greater Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai. Bubagrani bisingtwi Greater Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai. O takusong chini loge phaibai de. Phaibai de, phaibai de. O bukusong chini loge phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Thansani mare phaibai de. Phaibai de, phaibai de. O takusong Greater Tipraland swnam bagwi chini loge phaibai de. Phaibai de, phaibai de. O bukusong chini thwina hamkraini bagwi chini loge phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Chini loge phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Thansani mare phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Chini loge phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Bubagra long live. Long live, long live. Tiprasa long live. Long live, long live. Tiprasa long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Chini loge phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Dole dole phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Nogo nogo campaign khlai ma jaga chini loge phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Nogo nogo thang Greater Tipraland awaimung khaitene chini loge phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Chini loge phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Thansani mare phaibai de. Phaibai de, phaibai de. O takusong chini thwina hamkraini bagwi chwng Greater Tipraland sanman jaga chini loge phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Greater Tipraland sanman jaga chini loge phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Dole dole phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Greater Tipraland marinai. Marinai, marinai. Greater Tipraland marinai. Marinai, marinai. Greater Tipraland marinai. Marinai, marinai. Eke choba cholinai. Cholinai, cholinai. Eke choba cholikha. Cholikha, cholikha. O takusong Greater Tipraland swnam thani chini loge phaibai de. Phaibai de, phaibai de. O takusong chini Greater Tipraland swnam thani chini loge phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Dole dole phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Thansani mare phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Chini loge phaibai de. Phaibai de, phaibai de. kuphur ta hindi. Masa kuphur ta hindi. Bwlai bwthai ta hindi. Kwchak kuphur ta hindi. Dophano mwthangna bagwi chwng kebono kiriya. Kiriya, kiriya. Dophano mwthangna bagwi chwng kebono lachiya. Lachiya, lachiya. Chini logi phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Dole dole phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Thansani mari phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Thwina khe thwinai, langma rwna khe langma rwnai, Greater Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai. Chini manthaino sana bagwi chwng kebono kiriya. Kiriya, kiriya. Chini manthaino sana bagwi chwng kebono lachiya. Lachiya, lachiya. Chini manthaino sana bagwi chwng kebono lachiya. Lachiya, lachiya. Nogo nogo bubagra. Bubagra, bubagra. Jotoni khugo bubagra. Jotoni khugo bubagra. Chini hatai dophani bagwi bubagra. Chini bubagrani kokno pirlaio. Phainai 15 mari bujui bubagrano joy khlainai do. Hare hare. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Chini manthai marinai. Marinai, marinai. Greater Tipraland marinai. Marinai, marinai. Yakhe choba cholenai. Cholenai, cholenai. Chini choba cholekho. Cholekho, cholekho. O takhukrok phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Hani choba o phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Chini choba cholekha. Cholekha, cholekha. Greater Tipraland tubunai. Tubunai, tubunai. Greater Tipraland tubunai. Tubunai, tubunai. Bubagrani chobani bisingtwi Greater Tipraland tubunai. Tubunai, tubunai. Chini choba cholekha. Cholekha, cholekha. Chini choba cholekha. Cholekha, cholekha. O takhukrok phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Chini choba o phaibai de. Phaibai de, phaibai de. O bukhukrok phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Chini choba o phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Bubagrani bisingtwi Greater Tipraland tubunai. Tubunai, tubunai. Bubagrani chobani bisingtwi Greater Tipraland tubunai. Tubunai, tubunai. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagrani hojlai. Tipra hao chwngnai. Bubagrani hojlai. Tipra hao chwngnai. Tipra Mothani hojlai. Tipra hao chwngnai. Tipra Mothani hojlai. Tipra hao chwngnai. O takhuk nogo nogo bubagra. Bubagra, bubagra. Hatai hapung bubagra. Bubagra, bubagra. Twima twisa bubagra. Bubagra, bubagra. Lama lampra bubagra. Bubagra, bubagra. O takhuk chini manthaino sana bagwi chwng kebono kiriya. Kiriya, kiriya. O takhuk chini hano narwkna bagwi chwng kebono lachiya. Lachiya, lachiya. Chini hano narwkna bagwi chwng kebono lachiya. Lachiya, lachiya. Bubagrani hojlai. Tipra hao chwngnai. Bubagrani hojlai. Tipra hao chwngnai. Tipra Mothani hojlai. Bubagra ki. Bubagra ki. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagrani hojlai. Tipra hao chwngsanai. Bubagrani hojlai. Tipra hao chwngsanai. Bubagrani hojlai. Tipra hao chwngsanai. Tipra Mothani hojlai. Sikla phan bwsakhe. Bwsakhe, bwsakhe. Sikla phan bwsakhe. Bwsakhe, bwsakhe. Sikla phan bwsakha. Bwsakha, bwsakha. O hano narwkna bagwi o takhuk song chini logi phaibai de. Phaibai de, phaibai de. O bukhuk song chini hano narwkna bagwi chini logi phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Chini manthaino sana bagwi chwng kebono kiriya. Kiriya, lachiya. Chini manthaino sana bagwi chwng kebono lachiya. Lachiya, kiriya. Bubagra ki. Bubagra ki. Bubagra ki. Tipra Motha ki. Bubagra ki. Bubagra ki. Hambai chini media no. Hambai chini media no. Chwng tini Chini political district, Teliamura political district ni program onujai chwng protek boloko omo hai door to door program Tipra Mothani kokno pirwi Bubagrani thansani marino pirwi chwng tini ongkhorlaijak. Chwng tini saimano, tini hai salo 2019 o chini siklarokno Madhav Bhario kogwi bwthar wngkha, TSR juwanrok kokmani. Ebong sudu abo simiya ambulance ni kariwi borokno bu tok hai teibo bwtharna naimani, abo chwng tini muitu tongo. Bono chwng belai khaino dikkar janago, tak phano chwng justice maya kho. O justice sanwi chwng tini nogo nogo chini duski bisio pilaikha. Boni loge loge chini Bubagrani thansani khorang chini ha tei dophano phiyokna bagwi bo tabuk chwngno twi dului sara Tripura o guriwi andolon khai tongo. Bubagrani emangno ha tei dophano bo hamjakmani bono success khainani bagwi chwng tini sara duski bisini bororok, chini Teliamurani netritworok, chini block ni netritworok jotono tini oro khatang khaja khai chini sikla phan, chini bwrwini phan, chini burarokni phan chwng tini phunuk rikha. Bubagrani thansani khorangno yachagwi chwng tini bini emangno chwng success khlainai. Chwng tini sara duski area gurikha, nogo nogo thangkha, duski bisi tini paikha, tini chini Teliamura political block ni under o je somosto bisi tongmani tini paikha, tini je 5 din cholio, hwnkhe khwna chini rest, khwna chini door to door campaign kwrwi, phiyaba chini Sordu Korkori kaisa ba tongkho, bono last o chwng date thik khlailainai. Hwnkhe tini je o chobao himnai chini takhuk tei bukhuk song, ani sakchalai okra kusu jubok, chini TWF, YTF, borokno ang belai khe hambai mario. Tamni hwnkhe chini oro chini TWF ni political district Teliamurani Vice President Kakuli Debbarma bini netritwe, chini YTF ni President Siddhartha Debbarma bini netritwe, chini TWF ni Block President chini bukhuk Usharani Debbarma tei chini 29 Krishnapur ni phai majak phainai chini takhuk Chitramoni Debbarma. Chwng chenglai phuruni simi taksak jora chwng khlailai tongkhu. Obono bade chini joto adong chini working president Uttor Debbarma tongo. Chini oro teibo tongo chini Bojen, takhuk Bojen, chini takhuk Bir Kumar, kwbangma chini o duskini amchaini chini siklarok, chini bwrwi bodolrok, chini sikla bodolrok, chini buma bodolrok, tei chini parents party-rok tongo. Chwng tabuk guri phaibaikha, tabuk chwng mai kisa chalainai, lelawi, hinkhe chwng tabuk omono kok chini kwcharmung, tamni hwnkha khe ha tei dophani bagwi Bubagrano logi riwi chwng phainai 2023, jesa khai phano chwng chini Tipra Mothano kwplai khainai ha tei dophani bagwi, abono chini swmai. Hambai media no. Acha, hambai media no. Tini chini district president, tini borom gwnang Sir Ranjit Kumar Debbarma, bo sai thangkha, haikhe ang kisa kok kwchar thangnai. Tini chwng tinini din ching rongwi, last rongwi, tini 6 din byapi chwng door to door khaikha. Protekta bisigo ek din khaiwi. Tini chini last. Chwng je door to door khaimani chini jeta achievement, chwng je pholafol mamani thung kaha. A kok nang san muchugo, je jagao chwng thangwi nogo haigo chini ma pha phabrani soman rok wngthung, cherai wngthung, jotono chwngno respond nogo. A kokno sago, jotono thansa nangwi, thansa wngwino chwng chini o ha dophano, chini dophano mwthangnai nangnai hinwi jotono thani o respond mano. Haini bagwi nang tei kisa kok saphinai. Tini ang a duski amchaini chini takhuk tei bukhuk songno ang ekta kok kwchar thangnai. Tini tabuk bo haino kisu ongso borok rok sadharanto prolobon, sadharanto ni khithai nok ba waksa rok mai rok ekta mane sadharanto problem, prolobon no twi tini borok ni loge tongnai. Ani takhuk bukhuk songno ang sanai muchugo. Phaidi, tini chwng rajniti kwdwkma khailikha, 72 bosor chwng rajniti khailikha. A rajniti khai chwng chini thinangni bagwi, chini bobiswtni bagwi, chini next generation chwng mwthang kwlangni bagwi nirok borok a rajniti hoyagwi chini Tipra Mothano, chini jat dopha, chini 19 dopha, chini Tiprasano mwthangni bagwi nirok borok bo chwngno logi rok phaidi hinwi kobokmung narwgwi ani kisa kok samano orono pairokha. Jotono hambai. Yakung rok wailiya. Maisanani jotono line kasuk lai baidi. Jaga waisa waisa khe diba khe mo na khlai nai. Acha, VC ni chairman wngwi nwng bwswk jora tini VC no twidulwi tongkha, kisa sai khwna di live. Kaham kok. Chwng ani Buski VC no tini chwng 8 tarikh o hinwi chwngno January, December, 2022 ni December ni 31 tarikh o no chwngno janok rijak. Janokmani uphuru chini South Hodrai, Hodrai, South Pulenpur, Uttor Pulenpur jotono phaikha tini 8 tarikh ani VC o tini kwlaio. Tini ani VC o prai minimum wngya wngya hinmano 200 jona wngkha, 200 ki 250 jona. Hwnkhe chwng ekdom kaham khaino khatang khuja khaino chwng khub chini bubagrano logi risugwi chwng ekdom tongthok laijak. Jehetu chini o VC o ekdom successful khaino chwng khailaikha. Hwnkhe tei tamo hwnkhe chwng bubagrano je bwskangni bo khainai thani chini kunu wanajaknai kwrwi, chwng bubagrano ekdom kaham khaino logi riwi chwng chini o bwskangni 2023 no election no chwng lorai khainai. Nogo nogo hapmani pore norokni lukurokni response bwswk jora twi mankha? Nogo nogo chwng haplaikha, haplaimani uphuru chwng lukurokni response je mankha je chwng bo tongo bubagra baino, jehetu chwng bubagrani naharmani chini bobiswtni lamani bagwi hinwi je uansugwi jotono lukurok saimanjak, aboni bagwi bubagrani jotono kok kwcharjak. Kunu uanana kwrwi, chwngno bo kok kwchak rohoro, chini nokni bagwi bo chwng tongo, chwng norok bai baksa phai ongkhorwi wngmaya phano, to phano nokni bagwi chwng tongo hinwi, parani hoite chini o gana ginani jotono, bwrwichwk hinthung, bura hinthung, kaka kaki hinthung, jotono amo hai khe chwngno kok kwcharwi kaham khe rohoro. Acha, sir, nwng to district ni YTF ni working president wngwi to nwng nini district ni je youth no twidulwi bwswk jora tei nwng kami kami rok kok pirkha, bwswk jora tei tabok jora tei lukurokni kha rok mankha kisa sai khwna. Puila no bubagra no khulumo. Tini belai no media no hambai ma rio. Chwng Teliamura block committee ni wngwi jotto chini sikla bodol rok, jotto VC ni no primary, YTF ni primary committee rok bo jotono phai manjakjak, jotono khatang khajak khe phailaijak. Chini YTF hwnkha hwnkhe chini back of the bone, back of the nation hinjago. Chwng saimano chini sikla bodol rok aswk khai tini bubagrani je thansani mario, Greater Tipraland swnamnani bagwi borok chaya nwngya thuya chaya khlaino borok samung khlai tongo para para rogo, bubagrani kokthai rokno pirwi. Hwnkhe bwskang rok le chongmari o bom hai rok uansukmung tong nini thani o? Saimano chwng Tripura hasteo chini Tipra Motha sara kunu sorkar gothon khai maya. Tamo hwnmale chwng saimano chini kungthai bara rok aswk kwbangma dal bidal rajnitik dol bai thwngjak kha, phiya yok samani manya. Kintu bubagrani twidulmung bai thansani mario tabuk 90% chini Tiprasa rok jotono sika, thansa wngkha. Tak jotono chwng thansa khlaiwi chwng bwskangni chongmario kwplai khainai. E bubagrani bo chwng haino hai hambai ma rio. Tamo hwnmale tini bubagrani twidulmung bai se chini 19 dopha Tiprasa rok thansa wngwi chwng mano. Tei kaisa swngmung tabuk bo je waksa masa bai, toksa masa bai, tuk thaisa bai, nini nok khungsa bai phaiya je Tiprasa rok tabuk bo thungjai tongkho, je banjai tongkho, o Tiprasa lukurokno tamo kok kwcharnai nini, tamo message rinai? Borokno ang message rwna muchungo, ani 19 dophani Tiprasa rokno naidi chwng je choba khlai tongmani, chwng wak masa, tok masa, kun masa ni bagwi khaiya. Chwng chini hani bagwi, chini jatini bagwi, chini next generation, chini bwsa bwtwini bagwi se chwng o choba khlaio. Borokno ang koina muchungo, chwng wak kaisa manma bai, chwng kongthani chini jatino ta phaldi norok, rang khoksa khongnwi manma bai, latrine manma bai, chwng abo bai ta phaljak di. Chwng jesa khai bono o election o bubagrano chwng jodi hamjagwi tongkha khe hamjakmani mari chwng Andhra Somari vote riwi kwplai khai nangnai. Andhra Somari vote ri kwplai khai se chwng Tiprasa rok chwng yok samani mannai. Oi dadi ani video no kisa dagari Ronel Suru se hin tongkha. Update live se, live se.